Вуджан висьӧмъяс бурдӧдан больнича Сыктывкарын мӧвпалӧны помавны локтан воын. Та йылысь журналистъяслы висьталіс Владимир Уйба. Сійӧс важӧн нин виччысьӧ карса войтыр. Перспектива по инфекционной январь 25-го сдать. Больница суперсовременная будет, очень функциональная, шесть этажей мельцеровских боксов. Каждый бокс — это отдельный номер пятизвёздный, да, то есть туалет, душ, ванна. Аддзысьлӧм дырйи сёрнитісны и Сосногорск — Индига кӧрт туй нюжӧдӧм йылысь. Сійӧ отсалас сӧвмӧдны «Титанлысь» пижмаса перъянін. Проектсӧ збыльмӧдӧм сетас позянлун лӧсьӧдны матӧ 3000 уджаланін. Ему сегодня, этому, значит, Сосногорск — Индига, зелёный свет, 360 миллиардов рублей цена, львиная доля на нас, порядка там 3000 рабочих мест по этому маршруту. Значит, и президент жёстко поставил срок. 26-й год, первая нитка должна пройти. Поэтому сейчас трассировка начинается. Инвестиция боксянь регион кӧсйӧ збыльмӧдны матӧ 100 проект. Ставнас та могысь видзасны матӧ 400 миллиард шайт. Могсӧ колӧ збыльмӧдны 2026-ӧд воӧдз. Нӧшта ӧти тӧдчана проект — Серёговса санаторий. Инвесторсӧ аддзисны нин, сьӧмсӧ урчитӧма матӧ 600 миллион. Восьтны санаторийсӧ кӧсйӧны во помӧдз. Нӧшта ӧти проект Сыктывкарын медицина шӧрин. Объём вложений очень большой, там 13 миллиардов. Вот. Большая компания, которая специализируется на строительстве медицинских центров и потом их эксплуатирует. Поэтому конкуренция будет уже там и Кирову, и, потому что там всё будет. И эндопротезирование, и эндоскопия, и косметология, и, в общем, там такой мощный, огромный медицинский центр. Вот 25-й год они планируют ввести. Сыктывкар, Ухта и Усинскысь аэропортъяс дзоньталӧм да выльмӧдӧм, медицина шыблас бырӧдан завод кыпӧдӧм, 5000 юр вылӧ порсь видзанін восьтӧм. Тайӧ сӧмын ӧткымын инвестиция проект, мый пӧртасны олӧмӧ матысса кык воӧн. Паськыдджыка тайӧ аддзысьлӧм йывсьыс ми висьталам тайӧ пекничаӧ 8 час рытын «Будни главы» уджтасын. Наталья Муравьёва, Анна Зубарева, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал.